Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita katim patulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga art. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sa nga pulo atawen ti relasyon mi kini Daniela. Isu na laeng ta nag-break kami, gaputa na amiris mi, asaan kami apara iti tunggal maisa. Bueno papagayam, intay denggan di pakasaritaan ni Art. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Art, anak ko, damag ko ang nagpas ngayon ni Daniela. Ada ka no ita ijo ospital. Ha? Kasta ka din, anak. Nakadamagan nyo, may papaniti dayta. Itinasing nga dagayim na. Nagsabat kami ngamin ijay grocery store. Kat dayjay, na istorya na. Ay, sayang. Nuda kayo kumati nagkatuluyan ka ni Daniela. Apo ko kumama ti maladaga nga impas ngay na. Apay mat nga main, nag-break kayo anak ka. Ado ti rason, no apay ang nag-break kami, nanang. Nalabit. Saan ada kami ti para iti tunggal maysa? No pay kasta. Aggayam kami latakan ni Daniela, nanang. Kumusta kan Daniela? Kadwak ni nanang ngay may dito ospital. Nangyag kami motan iti protas aparakan ka. Nasaya at mo tan tiriknak, Art. Iso na lang ta talaga anarigata nak anagpasngay. Agyaman naggayam iti prutas nga inyagyo. Ay, awan anyaman na, balasang kaw. Ay na, nakaay-ayo mo tanday to yung maladaga. Karuprupam launay, Daniela. Ala kayo, nanang. Nagsangitan ni baby. Nagariwawa kayong tumot ngamin. Ay, pasensya ka na nakaw. Maayata anak lang amin ka ni baby. Mala, umay ka na po. Ubain ka. Siya kon, timang paturog kan ka. Bilibak at talaga kada kayo ka ni Daniela nga ex mo, pare Art. Apay matanak unam dayta, pare Miko. Kaputa uray no awanan relasyon nyo. Agayam kayo lang ta. Agasan, sinarungkaran nyo pa'y kanina na kunsing iti ospital. Awan mo't ngamin parikot kada kami, pare. Kinapuno na. Nasaysaya at tilinangan mi ita. Nga may di agayan ayat kami pailaan. Imbag daawan na kunakin kat asawa na. Idinapan kayo iti ospital. Imbag man, saan naka pinagimunan? Saan? Naira namot ngamin ngawan ijay. Idi si marungkar kami. Iso at di na nakita. Ti umay mi ijay kaninanang. Nagadumot tayo na kita ay maginatgatang mau. Art anak ka. Pangipanam ka na kita. Itad ko iti anak ni Daniela, tatang. Kasangay na ngamin ita. Iso ang mapanak iti ayan na. Anya? Leapay, saan ka kadya mabain anak? Amangan no agimon ti aman ano bilang? Nang runa kat ada na palabas yu ka ni Daniela. Amo mo ti ama na. Ana si dagtiriknak iti anak da ka ni Daniela. Kan awan tinas ka na pagimunan na kanya, tatang. Gaputa saan mata ni Daniela, tirantaak iti kasangay ti anak da. Happy birthday, Denise, iha? Oh, adto iti sagot ko kan ka. Thank you, Tito Art. Wow, adamanin ka barbaro nga ayam ko. Thank you, iti sagot mo kanya, Tito. Aywan gayam. Saan nyo kadi akadwa da Lolo Sebio kan Lola Conching? Saan? Busy da ngamin ije balay. Iso asyak langan timay iti kasangay mo. Awan ang babae na lalaki? Nalagamot na yung togot mo pa yung babae iti mismo ang kasangay ti anak ta. Sinagot ang babae? Ay! Oh, nayan. Tito Art, damami kan daddy. Agap-apa da. Ipongkumot ni mami ti may sa babae ang bisita. Un nga rod. Anyamatan. Unay kayo matan iti asawam Daniela.
Nagapa kayo pa iti sangwanan dagiti sangaili. Saan la dayta? Iti pa'y mismo akasangay ti anak yo. Ket nakita na kayo pa yung agap-apa. Di mo ka di napanuno ti agbalin nga epekto kan kuana ti panagapayo iti sangwanan dagiti sangaili. Kunak man no nagbalbaliw kan. Ngam immature kalat tagayam aging gaita. Pasensya kan, Art. Diyak lang kami nalapdan ti bagik. Iso ang nag-iskandalo ak. Awan ang bain da dya lalaki. Babaero. Surutak iti napanan na. Diyak lakit di itulok amapan manen iti ayan ti babae na. Anya? Kat kasanon ti anak yo? Ibatim latan dito'y balayyo at dagiti laang babaw ng ti kadwana? Saan ka kading agpampanunot, Daniela? Italak mo iti sabali at tao ti anak mo? Basta, surutak ti asawak. No kayat mo, iyawid mo pa ilaang ni Denise iti balayo. Nanang, pasensya kayon nung narbiyanak ang nagawid. Nay, apay nga ay. Kadwa mo't ni Dinis ang naghawid dito'y balay anak kaw. San ka di akasagay na ita? Wen, kasangay na ita. Ngam nagapada Daniela kan ti asawa na. Isu apim manaw ni Daniela. Ta sinurot na ti asawa na. Nakaturong ni Dinis itay pimanaw. Isu api nagkatkulangan nga inyawid dito'y balay. Ay, anyan. Piman mo't dayto'y nga ubeng. Sige anak ko. Ipan mo ni Dinis ijabakan ti asilid. Iti kasta, makaturugan na nasayaat. Syaklaengan ti kaabay na. Nanang, nadamag yu ka din. Tiyan niya, apay akas lamadandanagan ka. Nanang, nadisgrasya da Daniela kan ti asawa na. Anya, Nabanggat inagluganan da. anya, kasano na pasamak dayta? Sigun iti nakadamagak. Adda kanu ti bangkay da iti morgue ti ospital. Kat ururayan kanu ti ospital, amasukon dagiti bangkay da. Ay na, kalaat mo tanday to'y napasamak. Pulos ajak ni namnama. Kasanon ti anak da. Datayon ti mga iwan iti ubing, nanang. Kaasimat ti ubeng. Sige nanang, tamapanak iti ospital ang ayan ti bangkay da Daniela. Tumulong ak, para iti pan nakalamay dagiti bangkay da. Mami, Daddy, apay a pinanawan dakmatan. Kasano paitan. Ay, anyan tinagbanagam Daniela. Nagubing pa'y ti anak mo, anapanawaham. No amok la kumaakas to'y ti pagbanagan ni Daniela. Linapdak la kuman apimanaw ide. Tito Art, kasano paitan. Awanin da mami kan Daddy. Awanin mangay aywan kanyak. Di kagdanag Dinis iha. Adda kami lang dito'y kadalolam. Saan da ka baybayan? Anya ti ko ng pare Art. Ampunem ti anak ni Daniela. Awan pare Miko. Nakakaasi ngamin ti ubing. Apay, sa dino ngamin ti ayan nang tinaganak iti asawa ni Daniela. Imposible mo't no, di damasyan ti ubing. Sigun iti nakasaritak akabsat ti asawa ni Daniela. Saan da kanu amaaywanan ni Denise. Gaputa makumikom da kadagiti trabaho da. Dagiti mo't dadakal ni Daniela. Nabayag mo't na napimusay da. Kan adamot iji abroad dagiti dadduma pa'y akakabsat na. Ayan yan, nakakaasimot ti anak ni Daniela. Alakit, good luck nga ro daw pare. Nagbalin kan nga instant daddy. Gaputa addan ni Dennis nga anak ti sigud a kaayan-ayat mo. Addan aywanam. Ken siyempre, ibilang mumutten nga anak mo. Art, anak kaw. Sipod insangpet mo ti anak ni Daniela diti balay. Saan pa yunay ang nangnangan? Ken pasaray agsangit no kastiyay malagip na dagiti dadakkel na. Masyanak launay iti ubing tatang. Nasa palaunay ang naulila. Ngam niya ngay nga ron. Kasta talaga ti biyag tatang.
talaga siguro na dimtengan ti oras ti ipupusay da. Kaya't kung ampunan ni Denise, siya akong ti agbalin nga amana. Sigurado ka kaday, iti dayta? Saan ka kadya masaktan tungkal makitkitam ni Denise nga anak ti Sigawd akayan ayat mao? Wow, nagpintas matan ti kabarbaro abag ko nga aramatak iti panagadal ko, Daddy Art. Agyaman akmet, ta magustuam, anak. Talaga ginatang ko day ta abag, para kan ka. Iswasay saya atam kumama ti panagadal mo, ha? Wan, Daddy, talaga nga agadalak. Iti kasta, maragsakan mo't dagiti dadakkel ko, nga uray no awandan iti day ti abiyag. Daddy, agyaman ak unay kada kayo, ha? Gaputa uray saan kayo anak katuluyan iti day di mami. Imbilang daklat ta akas pudno nga anak. Inakam yun ti responsibilidad. Nga isuda ko mati mga kem, Daddy. Napadag-unay kanyak day di mamihim, iha. Ken, uray no awan kami din. Gayem latta ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Daddy, no bilang agayat kayo manan. Saan nyo alapdan ti bagiyo? Ah, Deserve you mo ti agbalin ang naragsak. Sige kayo, amangan naglaklakay kayon abaro. Pare Art, kaya't mo ti sumurot kanyakin itong rabi? ha? Sa dino ti papananta? Iti pala ti may sa agayam ko ang agapo iti US. Simmangpet ngamin hindi na minsan. Kitagaw awis iti balay da. Awisin ka na, tapno adamat kaduak. Ken tapno adamang maneho iti kotsek no bilang ta mapasubak nga uminom. Ha? Kat di mo ngamin unay ti arak, ah? Iti kasta, kabaalamlat ta ti agmaneho. Sapay nagado ti ilapas ko kuma paperworks iti balay. Talaga ha? Dedicated ka unay ti trabaho pare. Ha? Ag-relax ka mo ta. Nala, mapantakit din. Anya ta mo. Amang ano ijay mo to na masapulan ti agbalin akat ako na mo iti biyag. Anya? Anya, talaga ka di asaan mo na nayunan ti ininom mong arak pare? Saanan pare? Darigat ti mabarta. Sapay at dapay serak ta intun bigat. Excuse me, Miko. Mabalin ka di makitable kada kayo, iti kadwam. Vina, anda ka mo't gayam dito eh. Sige, mabalin mo na ti makilamisaan ka na kami. Iti kasta, adda ka sarsaritan ni Art agayam ko. Denise, anak. No bilang tamad da anak manan iti kaayan ayat. Suportaran na ka di. Wan Daddy. Saan ka di akanayin ko nga ibagbaga kada kayo? Ano kaya manin ti makinobya? Adda aklat ta amang suportada kayo. Basta lakit di. Ayatin na kayo mat ti babae akayat yo. Apay anak kao. Ada ka din iyam amom kada kami anobyam. Awan pa'y nanang. Agdato nakpailaan ka ni Vina. Alakit good luck nga ron anak kao. Ipasyar mong tumat dito'y balay. Iti kasta, maam-am mo bibay. Dito'y matparty ng awisam kanyak, Art. Wen, inawis ka dito eh. Gaputad ako makayat kung ibagakan ka. Anya dayta? Vina. Amok. Nabiit pa'y lang ang nagamam mo. Ngam talaga nga agayata kon kan ka. Italamanan ang nakarik na ak iti kastoy. Kunak nga rod. Nudya akon agayat pa'y. Sapay ko ma. Taikan nak iti gundaway ko. Sapay ko mata maawatan nak. Sa anak pa'y ngamin anak kasaghan ng agayat. Gaputaad dan amak ko. Kasta unay ngamin ti sakit anariknak, idiin sukat nak ti sigod anobyok. No talaga nga ay ayatan nak, Art. Maawatam ko ma, ti desisyon ko. Nakasagana ak nga aguray, Vina. Ikarik. Awanan ti sabaling ayatagpay, no di si kalaan. Adda aklaan ditoy, para kan ka. Tawan tinapalabas, sakbay nga inaklon nak ni Vina, Mr. Lonely. Kat ita,
agplan-plano kamin para iti panagkalaysami. Kastamet amaragsakan ni Denise, gapo ta kamaudyanan na, maaddaan manen iti ibilang na nga ina. Aging galangan dito iti pakasaritaak, ket pagyamanak unay, numapili yumet, amay drama, to'y kapadasak. To'y pagayam mo, Art. Art pagayam ko, dayawak unay ti kinasayaat mo. Gaputa uray no saan kayo ang nagkatuluyan iti sigod akayan ayat mo, imbilang mulat ta nga anak, day di Daniela, ket no sa di man, ti ayan na ita, nalabit analaos ti ragsak na, gapu ta saan amabaybayan ti anak na. Sapay ko mga rod, tagtultuloy ti ragsakyo kini Vina, kastameten itibuklan nyo a pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Art. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Deya Yap. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.